أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin muslimat, kata Allah, menuju taman surga. Rahimahullah. Kita muliakan majlis ilmu taman surga yang mulia ini dengan zikrullah. Kita bertasbih memuji Allah, mengisi jiwa dan hati kita dengan kebesaran Allah. Semoga diberikan ketenangan. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Surah yang itu tenang hati mereka menyebut nama Allah. Tidak akan kita menyebut nama Allah, akan tenang hati. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Jalali wal Ikram, amisna ala dinil Islam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Dzal Jalali wal
Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Sampai jumpa tanpa bosan, marilah zahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat zahiratan wa batinah. Malah kalimat tahmid ini layak diucap dalam semua keadaan. Itu yang disebut Alhamdulillah ala ayyi hal, ya. Segala puji bagi Allah atas segala keadaan. Senang Alhamdulillah, susah Alhamdulillah, sehat sakit Alhamdulillah, kaya miskin Alhamdulillah. Kalimat tahmid ini suatu, ya, sumber kekuatan jiwa rohani. Orang melazimi kalimat tahmid itu tidak putus asa, tidak keluh kesah, tidak kecewa, jauh dari penyakit dunia modern hari ini. Apa dia? Stres, tension. Kenapa manusia stres? Kenapa tension? Sebab dia tetap menerima, dia tak boleh menerima keadaan. Ya, insyaAllah. Dia tertekan dengan keadaan, tidak akan membawa kepada stres, tekanan jiwa, perasaan. Ya. Kadang-kadang kita jumpa orang sakit, kita tanya dia, apa kabar? Jawabnya apa? Alhamdulillah. Padahal kita sakit. Orang ini tenang, ya, tak perlu kesal, ya, tak mengeluh, tak merintih. Bukan tak boleh mengeluh. Memang manusia cipta khuliqal insan khaluq. Memang sifat manusia itu berkeluh kesal. Macam hari ini, panas, komplain, hujan, komplain, semua sana. Allah, Allah,
panasnya. Tanya dia, Mat, kau ini apa? Panas, tak boleh hujan. Coba terus terang, nak. Dan kita minta kepada Allah, nak berhenti, nak mengeluh pada Allah, minta pada Allah, tak salah. Jangan mengeluh pada Allah, jangan berhenti pada manusia. Nyonya, Ustaz, macam ini. Bukan kita nanti jiwa tertekan, jiwa merana. Ya. Karena dalam keadaan begitu, kita perlu tempat berpaut yang teguh, dan tidak ada tempat berpaut yang lebih teguh seteguh Allah. Sebab orang yang berpaut pada Allah, dia tak sakit jiwa. Nah, kita jumpa seorang sahabat, niaga lagi rugi, hutang lagi banyak. Saya macam mana niaga? Alhamdulillah Ustaz, no complain. Senang betul. Ya, no complain. Masih mabahnya. Saya macam mana? Allah, masalah Ustaz. Masalah. Niaga terus, keluarga pun Ustaz, masalah. Harga barang naik, kecuali kampung. Orang ini sifat keluh kesah itu yang membawa kepada keresahan. Maka di antara sifat hamba Allah yang tenang ialah bersyukur dengan apa yang ada, bersabar dengan musibah. 4 perkara adalah, ya, jika dimiliki oleh seseorang, dia akan memiliki ketenangan jiwa. 4 perkara. Pertama, bila diberi nikmat, dia bersyukur, dia tak sombong. Ingat, orang sombong ni tenang. Orang sombong perlu puji-pujian. Orang tak puji dia, sakit jiwa tau. Dia balik haji, datang surau, orang tak tegur dia. Besok dia pakai jubah, dia pakai ental, dia pakai semua. Orang tak tegur juga. Tak perasan tak pergi haji. Saya tak perasan tak aku hilang sebulan. Dia tolong. Dia resah. Dia tak puji-pujian. Dia nak apa namanya? Complimentary. Dia nak dekat dosa. Ya. Jadi orang macam ini dia tak nak. Selagi tak ada orang puji dia, selagi tak ada orang tegur, oh Pak Haji bila balik, lega. Kembalilah ke dulu belanja. Balik dipanggil Pak Haji. Orang ini sakit jiwa. Diberi nikmat dia bersyukur. Diberi musibah dia bersabar. Alhamdulillah. Yang susah dari Allah, senang dari Allah. Lagipun susah dan senang itu bukan natijah. It's not the ending. Ya, bukan natijah, bukan result. Dia hanya wasilah. Orang yang diberikan nikmat dia bersyukur, endingnya surga. Orang yang diberikan musibah dan dia bersabar, endingnya pun surga. Sama. Agak senang kan? Sampai Allah kata, aku takjub dengan hamba yang beriman. Kenapa? Aku berikan nikmat, dia bersyukur, dia masuk surga. Aku berikannya musibah, dia bersabar, surga juga. Saudara, dua keadaan dia dapat surga. Allah. Ya. Yang ketiga, bila dia bersalah, dia minta maaf. Tak kira orang itu maafkan ke tidak, tugas aku minta maaf. Bahagian kita sudah selesai. Ya. Aku tak minta sorry lah, aku tak minta maaf. Dekat dia tu, sorry lah, no way aku minta maaf. Orang ni sakit jiwa. Betul. Dari langkah kebencian diri, orang kebencian diri merendam semua. Dan bila orang lain buat salah, dia maafkan. Sama ada orang itu minta maaf ataupun tidak. Maafkan. Tak ada dendam, ya, tak ada isi hati. Boleh buat tidak payah. Tapi nilainya ketenangan jiwa. Apalagi yang mau cari hari ini kan? Nah, apalagi ya, nak rumah ada
tempatnya cantik, Sri Kristina, Kristana, dekat-dekat istana. Sri dah, semua Kristen, macam pra istana lah. Okey, faham. Nak apa lagi? Nak kereta dah, nak rumah dah. Apa lagi? Nah, kita nak cari hubungan dengan Allah, ketenangan dengan Allah. Dengan rumah kita nak tenang, dengan kereta kita tenang, dengan tempat seperti ini pun kita nak tenang. Tak begitu kan? Yang hari ini maksud sanggup bayar harga yang mahal, tapi ketenangan tak begitu. Di barat, di timur semua mereka mencari suatu sumber ketenangan. Ya, di barat nisbah bunuh diri terlalu tinggi. Ya, kalau tidak bunuh diri, dia bunuh orang. Kita perlu menunjukkan dengan perintah. Semua bunuh lah kan? Bunuh anak, bunuh diri. Di Jepun, satu ketika dulu, bunuh diri ini suatu yang dianggap mulia, yang dipanggil harakiri. Ya, satu ketika. Dalam agama Shinto, bunuh diri tidak suatu yang tidak, malah dia suatu yang mulia. Kenapa? Dia tembus marwah dengan dia kecewa, dia bunuh diri. Dia marah, tapi tak mampu nak buat apa-apa, dia bunuh diri. Dia gagal to achieve certain target, dia bunuh diri. Dalam agama Shinto, ya, bunuh diri pernah dianggap mulia sebab dia menebus harga diri dengan Allah. Tapi hari ini, bila dah banyak sangat bunuh diri di Jepun, dibuat kajian. Ini bukan arah kiri, ini bukan arah. Ini harum biru dari. Ya Allah, daripada bisnismen rugi bunuh diri, sampai budak sekolah gagal bunuh diri, keluar result pemeriksaan tunggu saja. Tidak terjun di rumah, terjun tingkat, terjun jembatan, terjun diri, gelar, macam-macam. Yang akhirnya, ya, mereka buat kajian. Itu berlaku karena rapuhnya pegangan agama mereka. Shinto is nothing. Dia tidak ada nilai agama pun selain daripada mistik. Allah, matahari, ya, tak ada benda. Ya. Tak ada nilai agama. Di barat, macam itu juga. Ternyata Kristian bukan sebuah agama, tempat berpaut, no longer. Orang kena tinggalkan Kristian. Mereka mencari agama lain. Di Bhutan, satu negara di Himalaya, cantik negara itu, kecil. Dia pergi ke raja. Raja buat kenyataan. Dia kata, kita mencari ketenangan. Dan mereka mengamalkan Buddha. Ya? Dia kata kita mencari ketenangan dengan agama Buddha ini. Tetapi kita belum temui ketenangan. Orang bunuh diri, orang terjun laut, sebagainya. Ya. Akhirnya raja kata apa? Tidak salah kalau kita mencoba agama lain termasuk Islam. This was 2-3 years back. Ya. Bermakna dunia sekarang sedang mencari satu sumber kekuatan, dan mereka ditemui kadar bunuh diri yang paling rendah adalah di kalangan masyarakat Islam. Kenapa? Tempat berpaut kita suatu yang teguh. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Siapa yang kufur dengan taghut, beriman dengan Allah, dia telah berpegang dengan suatu pegangan yang cukup kuat. Ya, satu ikatan yang cukup kuat. La انْفِصَامَ لَهَا, dia tidak akan lepas dari ikatan itu. Ya Allah, Maha mendengar, Maha mengetahui. Islam tempat bertaubat paling kuat. Manusia lemah bang, kita perlu tempat berpaut. Ya. Kadang-kadang istri tempat berpautnya seorang suami. Kalau suami kuat,
kuat, istri kuat insya Allah. Tapi kalau suami lemah, sekali suami lemah, 1000 kali istri sudah lemah. Ada yang hamil ayah, cakap macam tu je. Abang, kenapa bang? Ada cerita lagi, dia nangislah. Jangan mulut kan? Ya sebagai suami, susah macam mana pun, we face it. Sebab di bawah kita orang berpaut, istri kita berpaut pada kita, anak-anak berpaut pada kita. Betul. Kuat bapak-bapak, kuat anak. Jangan juga kelemahan. Ya, tapi tidak ada tempat berpaut lebih kuat, lebih jitu selain Allah. Berpautlah pada Allah. Berpautlah pada Allah. Ya. Ini kekuatan. Dan wasilahnya apa? Islam. Batu kita pilih tajuk apa? Islam. Jalan selamat. Kenapa hari ini seolah macam dia tak pernah ada dalam zon selamat? Ada orang kata, apalagi yang kurang Ustaz? Walaupun harga barang naik, syukurlah kita masih aman. Itu ayat power orang kan? Walaupun dia panas semua, dia curhat ke negara, biarlah Ustaz, janji kita aman. Coba tanya dia, please define aman. Tolong takrifkan makna aman itu apa? Kalau aman itu hanya sekedar tak perang macam Mesir, oh Mesir perang tak aman. Syria berbunuh tak aman. Myanmar mereka digangal dibunuh tak aman. Kalau hanya itu saja pengertian aman, you are wrong. Hari ini, apakah kita hidup dalam zona aman? Bila jenayah meningkat dengan mendadak sekali, luar biasa. Ya, kes kecil-kecil, sambung curi rambut sampai kepada pecah rumah, pecah kereta, pecah kepala, ya, bunuh, rokok, menakutkan. Ya, seolah-olah kita sudah tidak berada dalam zona selamat. Saya tak tahu di sini macam mana. Aman? Tak ada pecah kereta? Ada. Pecah rumah? Ada juga. So, apa-apa buat? Perlu apa? Sebagai tempat dibangun. Ya, kemudian dia baru start sistem kawalan. Kind of untuk tangga buat. Satu malam 10 orang akan berkawal dari pukul 12 malam sampai 5 pagi. Every night. Ya. Jadi apa berlaku pukul 12 malam nanti si istri akan siapkan kopi, kau punya kopi, baru kopi kau bang. Jangan ngantuk bang ya, jangan tidur bang ya. Itu pesanannya. Nampak lampu solo lebih baru bang, hujan, nampak cotak, ada musnah apa. Maka keluarlah siapa nanti. Orang dah yang sampai paling orang dah sudah pusing. Tengok bakal, tengok tongkang, tengok dinding, tengok apa. Kan ini imagine. Dia bayangkan suasana. Kalau ya, malam-malam berdua, sungguh, sapi, pagi. Kan, rumahnya mahal bang. Sini rumah sekarang berapa? 200, 300, 400. Masya Allah. Boleh tahan. Dulu tempat jin bertengkar. Oh. Rumah mahal 300.000, 400.000 perabot. Semua mahal. Ya. Ingat bilang nalar, dia bilang tak main 4 inci bang, 8 inci. Tapi itulah malam-malam tak tidur di rumah. Duduk di rumah suruh dinding. Macam ni tak kehidupan kita kan? Ya, kita bekerja siang malam, cari rezeki, dapat beli kereta, beli rumah, kita simpan kalau di dalam rumah, harta pun di dalam rumah. Jauh di bawah hati kita berkata, aku tak nak orang pusing harta benda aku tak nak orang pusing anak bini. Betul tidak? Tapi
Kita keluar kerja, dia pecah rumah. Siang-siang pun pecah. Iya. Ya, semua golongan muda. Kalau rumahan lama, ramai LV, makan bensin. Muda-muda, umur 40-an, ya, semua suami istri kerja. Ya, kalau ada pun bibit di rumah, bibit pulang, alah, enggak sedar, saya lagi tidur di atas. Banyak orang muda dia, bibit ada, bibit di atas, orang masuk dalam, di bawah. Alah, lupa kunci pintu. Tapi tak ada bukti nak turun bibit subhan, tak ada bukti. Sampainya akhirnya, kita rasa dalam jiwa kita berkata, aku ini berserumah dengan penyambung. Apa? You feel what I feel? Oh, Pak, you rasa tak apa yang saya cuba nak rasa-rasakan? Apakah itu dalam zona aman dengan begitu? Ya, rumah tak kunci, tak selamat, kita tak kunci, tak selamat. Ya, anak kita 100 meter jalan kaki, 100 meter sorang-sorang ke sekolah, selamat. Boleh? Boleh percaya? Dengan Nepal, dengan Bangla, dengan Negro, semua perkeliaran. Oh, yang baik. Ya, ibu kita bawa anak kita dalam supermarket, lalai 1 second lalai, pusing belakang, anak sudah tak ada. Dan jika lewat 5 minit, anak sudah bertukar wajah. Yang baik. Yang baik. Tak boleh. Yang bila dia bawa lagu mana pun janji aman. Apa dikira ini aman? Kalau orang tanya saya, apapun jadi sebalik semua ini teguran Allah. Allah tegur dengan keteguran yang kecil. Nak tunggu teguran yang besar kan? وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Dalam surah As-Sajdah paling 5 kita baca, kami rasakan mereka dengan azab yang pedih. Musibah yang kecil, azab yang kecil, belum azab yang besar, belum musibah yang besar, agar mereka kembali. Apa yang berlaku ini kecil? Kecil apa Ustaz? Mati. Ya, kecil. Kalau Allah nak, lebih pada itu boleh. Kalau Allah nak, bukan sekadar tenggelam rumah, tenggelam kereta, ya, menunjukkan banjir hari itu bukan Mamat, Wankan. Kalau Allah nak, terbalik bumi, boleh tak boleh? Boleh tak? Boleh. Tak pernah Allah buat? Pernah. Kenapa Allah tak buat? Sebab masih ada orang istirja kepada Allah, masih ada orang ingat dan kembali kepada Allah, masih ada orang yang insaf dengan kesalahan kita. Nak tunggu musibah apa lagi? Anak melawan, anak tegil, anak tak tegar cakap, itu musibah. Nak tunggu yang besar lagi? Nak tunggu yang sebelah kita? Alhamdulillah, jangan. Hari ini bila kita panggil anak kita tak menyaut, itu sudah musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa mati ni? Ada isteri kita. Tak, anak dipanggil tak menyaut, inna lillahi. Musibah. Ya. Anak disuruh tak buat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anak masa muka itu musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nak tunggu musibah. Suami isteri bergaduh, itu musibah. Nak tunggu musibah apa lagi? Nak hancur rumah kita. Kalau Allah nak, boleh. Tapi yang musibah yang kecil-kecil ini, al-azabil adna, azab yang kecil itu, untuk kita istirja kepada Allah, balik ke jalan yang selamat. Apa dia? Islam jalan selamat. Tak lihat apa lagi. Ketika saya pegang jawatan pengarah penerangan di Jakarta Komunikasi Besar, ya, kira besar juga lah jawatan sebab jawatan besar, besar juga kan. Saya hadir satu kalimat tentang
dan jenayah yang menyukai. Itu ada wakil polis, wakil daripada kementerian jabatan, wakil daripada NGO, wakil daripada masjid yang amat 30 orang pun itu kalimat dia tunjukkan satu presentation ya, kita tengok ya, graf jenayah setiap kali disebut ya, okey, pecah rumah. Nah, angkanya luar biasa ya, rompak, sampai pada bunuh, robber, semua. Ya, 20 minit selesai presentation, open for discussion. Polis macam biasa lah, yang dengan uniform semua, banyak paku. Kami pihak polis akan memastikan kawalan diperketat, rondakan dipertingkat. Dalam bagian kau buat ronda banyak kali, tak selesai jenayah. Kalau tambah pun anggota polis, macam dengan Pak Menteri bukan, tambah anggota polis, selesai jenayah. Selesai. Dan kalau polis yang buat jenayah macam mana tu? Kita akan pantau, kita akan pasang CCTV di tempat-tempat yang strategik, simpang-simpang, ya, tempat parking kereta, pasar, ya, untuk mantau, untuk mengungkap jenayah. Allahu Akbar. Saya nak tanya aja dia, besok nak pasang CCTV itu siapa dapat projek? Ya, siapa nak supply CCTV itu? Waktu kaya raya. Apakah jenayah akan turun dengan CCTV? Ya? Kita pasang CCTV. Setengah tempat di masjid surau sampai 4 penjuru CCTV. Berjalan juga tong ya. CCTV tak ada apa-apa. CCTV salah saja, tak ada masalah nanti. Betul. Ya. Domba. Orang tanya saya. Dia tanya tu soalan memang masuk akal lah, tapi bila kita jelaskan, dia kata, macam mana Ustaz? Ini kan rumah Allah. Allah tak boleh jaga rumahnya. Pencuri pun masuk. Macam betul kan? Soalan tu macam okey kan? Kan? Rumah kita pun dia boleh berinding kan? Rumah kita ada berinding tu, zikir apa semua ada pendinding lah rumah tu. Kan? Rumah Allah, takkan Allah tak dinding, Allah tak hilang. Siapa masuk rumah Allah tak boleh keluar ke apa kan? Saya jawab mudah ya. Ini bukti bahawa apabila musibah turun, bila bala turun, dia tak pilih rumah orang jahat. Pencuri itu jadi orang jahat. Ini pula tak sebanyak sabun benjalan Allah sebanyak ya. Ini rumah Allah. Jangan. Ada. Apabila bala turun, dia tak peduli bah. Rumah orang jahat kena, rumah orang baik pun kena, rumah Allah pun kena. Ini padahal umum bala, ini satu bala yang umum. Semua akan terkena. Tak ada yang terlepas. Ya. Apabila Islam, hukum Islam tak laksanakan, itulah akan jadi. Ya. Kan Allah sebut, kan Nabi sebut, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Laksanakan amar ma'ruf dan nahi munkar. Jika tidak akan turun bala dari Allah, dan waktu itu kamu berdoa, doa kamu sudah tidak diperkenankan. Pernah dengarkan hadis itu kan? Pernah kan? Selalu. Dan saya ustaz jarang nulis hadis itu berapa hari ini. Ya. Jadi banyak dibicarakan itu dan sebagainya. Ya. Akhirnya saya mencelah dalam diskusi. Saya kata, tak terfikirkan kita bahawa semua yang berlaku ini mengajak kita merenung, memikir bahawa tidak ada jalan selamat selain kembali kepada hukum Islam. Tiba-tiba ada seorang bertanya, maksud Ustaz hudud kan? Saya kata ada pilihan lain.
pun adalah kewajiban. Macam sembahyang bukan option tau. Oh, besok aku tak nak sembahyang subuh, aku nak jogging 2 kilometer. Kenapa? Sehat juga katanya. Sebab dia pandai sembahyang sehat, jogging pun sehat. Ya, jogging sehat fizikal, sembahyang sehat fizikal, mental dan tutup aurat is not an option. Fashion tutup optional. Nak pakai bawah kah? Nak pakai belut kah? Mau belut? Tu yang belit sampai sengit dan tu belut tu. Nak pakai Farida kan? Kan? Tahu Farida? Dulu dari kita bikin langsir. Tingkat-tingkat. Itu